nyekseni sak temene Gusti Allah itu disebabkan hati manusia itu kebuntel terhadap sifat ego. Kebuntel dengan napa kebuntel bahasa Indonesia nih Pak? Kebungkus dengan sifat basaria. Sifat yang cenderung senenge iku perkara-perkara yang ada kaitannya dengan selain Allah, itu sifat basaria. Sifat basaria, contoh nek ngaji ojo udan, lah kok udan? Ya nesu, biasanya nesu. Bon niku contoh mawon kecil. Lah bagaimana caranya hati yang tadinya kebungkus terikat dengan sifat ego atau sifat basaria? Bagaimana caranya? Nanti juga kita akan bahas. Cuman malam hari ini kita akan membahas tentang masalah hijabun nur wadzolami. Tadi sudah saya status materi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah, kitabus siril asrori utawi kitab rahasiane piro-piro rahasia. Fi faslil asiri ing dalem fasal kang kaping 10. Bahas napa iku hijabun nuri wadzolami. Hijabe cahaya wadzolami lan kepetengan atau kegelapan. Atine menungso iku Bapak Ibu ya, nur makrifat atau nur tauhid iku ora bakal bisa muncul apabila terkuasai hati manusia itu oleh sifat ego. Karena sifat ego itulah akhirnya ketika nur tauhid, ilmu tauhid iku didatangkan mboten saged buka. Sebab ketutup ego, sifat basariyah. Macam-macam munculnya sifat ego itu Pak. Kadang-kadang dugi ilmu yang dimaksud di sini adalah alim selain ilmu tauhid. Itu bisa menjadikan munculnya ego. Akhirnya ketika saat ada yang mengkaji tentang tauhid, bilangnya gini, jiko aneh. Kaumin Nabi Sulaiman ya, kaumin Nabi Sulaiman. Olehnya menolak ajaran yang disampaikan. Padahal Nabi Sulaiman itu menunjukkan satu figur ketauhidan kepada Allah. Gak jauh berbeda Kanjeng Nabi nggih ngoten. Waktu ada di Mekah, kafir Quraisy mayoritas nolak karena egoisme. Apalagi Abu Jahal niku wis sugih ya wis ditokohno. Akhirnya enggak setuju dengan kedatangan ajaran Rasulullah, itu enggak setuju.
Dan juga tidak jauh berbeda dengan zaman sekarang. Sampeyan lihatlah, saya bisa katakan ini berbagai pengalaman selama 26 tahun nih. Orang kalau hatinya terkuasai oleh ego yang bersumber dari ilmu, pertama kali orang yang menolak itu dianggapnya iki ajaran sing gak bener. Ngoten. Lu saya enggak tebeng aling-aling, ngomong apa adanya. Karena di dalam kitab ini juga disebutkan, karena sifat egoisme terhadap kita sebagai manusia itulah yang mesti akan menolak nur tauhid. Itu pasti. Kalau nur tauhid itu sudah kita tolak, otomatis nur makrifat tidak akan pernah menyala dalam hati. Artinya Allah tidak akan pernah menyalakan nur makrifat di dalam hati kita sebagai hamba. Sehingga itulah yang disebut hati yang buta itu di situ, Bapak Ibu. Pun yaqulu khalidawu sapa Allah taala fi suratil al-Isra ing dalam surat al-Isra fil ayatis naini wa sab'ina ing dalam ayat 72. Rupane ayat wa man kana fi hati amma fahuwa fil akhirati amma wa adallu sabila. Dan barang siapa saat di dunia ini mata hatinya itu buta sebab ketutup sifat basariah atau egoisme, bahasa nasionalnya egoisme, terus tidak sempat bertobat saat di dunia, akhirnya kedatangan mati, bagaimana? Fahuwa fil akhirati iku a'ma, maka keadaan ruh hatinya meripati matanya, ruh matanya hati di akhirat pun juga begitu. Wa adallu lan luweh kesasar apane sabilan dalane. Iki Quran, bukan sebuah makalah, ya bukan satu hadis, tapi langsung Quran. Syekh Abdul Qadir Jilani niki memberikan pemahaman terhadap kita walaupun tidak terus terang alias pakai bahasa sanepan, asline niku nggih sami mawon nek wis ngerti. Nek durung ngerti bingung. Nek sing wis ngerti sanepan apa ora sama saja. Memang di dalam kitab itu masih kami terjemahkan dengan bahasa yang sederhana, Pak, dengan bahasa yang bisa dipaham. Jadi beliau mengatakan bahwasanya mengapa hati kita seorang manusia matanya itu kok masih gelap kepada Allah, karena kebungkus ketutupan dengan sifat basariah. Ini yang menjadi persoalan sebetulnya bagi kita khususnya umat Islam. Sehingga ketika saat kita melakukan ibadah, jangankan yang tidak murni, yang murni aja hati kita tidak bisa menghadap kepada Allah. Mboten saged. Karena ketutupan niki lho, Pak. Laksana ngeten. Kula niki saya ini mau melamar seorang gadis. Lah, saya dipersilahkan masuk oleh calon mertua.
Tapi anaknya nggak boleh keluar, disuruh ada di kamar dikunci. Kalau tanya, bapak mertua pundi putrine kalau pingin semerap. Lah iku dituturno tembok niku lho Pak. Kan ketutupan tembok, ketutupan lawang. Lah iku ning jero. Kira-kira saya bisa melihat wajahnya mboten? Mboten saged. Urusan tentang masalah Allah bukan perkarane Allah iku isok ditutupi mboten. Sing ketutupan iku ruh kita. Bahkan bab masalah ini juga diterangkan oleh Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam di pasal 14 kalau enggak salah sampai 25. Kaifala yutasawwaru. Hetah mungkinkah Gusti Allah iku isoh ditutupi oleh sesuatu, padahal yang ada di sesuatu itu adalah wujudnya Allah. Mboten saged. Sing ketutupan itu kita. Lewat apa? Ya itu tadi, egoisme, sifat egoisme lho. Sifat basaria. Nek tutupi tembok ngene gampang Pak, diperkul jebol. Lah tutupi sifat basaria yuk. Angel. Mung situk dalani. Mengke di dalam ini diterangkan tazkiyatan nafsi. Apa? Khalwat. Otomatis sebelum khalwat nur tauhid itu harus diterima dulu. Pengajaran ilmu tauhid harus diterima dulu. Baru setelah itu khalwat. Lho niki gempur sifat basariyah. Egoisme nanti sedikit demi sedikit Allah hilangkan. Sebab setiap keadaan yang Allah hadapkan, hati sampai niku jelas. Walaupun belum bisa melihat wujudnya Allah karena ada hijab, tapi sampun saged ngeroso ngeyakini wujudnya Allah di dalam dan di luar diri kita dengan bukti sing ngobahno menungso adalah Allah. Walaupun saya belum melihat wajah si gadisnya bengok. Kang Son, lah berarti kula kan krungu. Kalau dia posisi ada di dalam kamar. Iya aku nak balik. Loh, kula mboten saged mirsani mata saya, tapi saya bisa mempercayai kalau di dalam kamar itu ada seorang gadis yang dikunci. Saged diterima akal nggih? Saged. Tinggal saya itu cari kuncinya, buka lawange wau. Lha kuncinya go mertua. Calon mertua sanjang. Son, kunci iki bakal tak wenehna awakmu, saya kasihkan padamu kalau sudah akdu nikah. Siap. Saya harus akdu nikah. Sebelum akdu nikah niku wonten syarat rukune akdu nikah, Pak. Sakderenge jenengan ketemu Allah, menerima ajaran tauhid. Wis titik niku. Niki syarat wis. Kaisok bahasa tauhid karena Quran ilmu sejati wis ngoten mawon. Kanjeng Nabi ku dawuh utlubul ilma walau bisid. Ngoten Carilah kamu sekalian satu ilmu
walaupun keberadaan ilmu itu ada di negeri Cina. Kok mboten akeh ilmu ya, kok mek sitok hadis ngoten. Ya niki maksude ilmu tauhid, ilmu yang untuk mengesahkan ruh datang Allah, ilmu yang mendidik hati kita supaya bisa mengesahkan Allah ketika ngibadah. Otomatis syaratnya sifat basariyah harus Allah hilangkan, pintu tadi harus dibuka, baru kula saged ketemu pun namine garwa. Pun nikah ini kan disebut garwa, disebut suami istri. Kalau sudah kami mengatakan qabiltu nikah halan sak piturute, baru kunci niku diparingke, wis bukaan son sah ngoten. Sami nang Allah nggih ngoten. Sepanjang kami belum mengadakan akad nikah, perbuatan saya walaupun hanya melihat dosa mboten. Dosa miturut syariat. Artinya gini, Pak. Ngapunten ingkang kathah. Kula blak-blakan mawon. Orang yang beribadah murni atau tidak murni, jikalau tidak bisa menyaksikan Allah, haram. Wis, jadi viral. Lah terus kula durung belum belum tekan kune, berarti kula wis boten kanggo ngibadahku kabeh. Di mata Allah memang ngoten. Berarti wis kula gak kathik nglakoni syariat misale. Gak ngono karepe ngaji ku. Ya lakonono ibadah murni dan tidak murni, satu sisi lekaso ati nrimo belajar ilmu tahu ngoten lho maksud kula. Sudah disampaikan tidak mau terima, bahkan ngece itu meninggalkan sama apa? Mewer-mewer ngono lho apa? Ngilok-ngilokno ajaran sesat. Lha iku maksudnya meninggalkan sambil mewer wedok. Sambil marah-marah. Ono dasari son, awakmu ngomong nek iku kabeh gak diterima. Ono. Sampeyan buka Al-Maidah ayat, kalau enggak salah itu ayat 27. Ini pernyataan Allah. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin, sesungguhnya ibadah apapun yang hanya Allah terima adalah ibadah ketika saat ibadah muncul itu dari hatinya seorang yang bertakwa. Orang bertakwa maksudnya di sini adalah hati yang sudah condong kepada Allah. Ngoten lho. Muring-muring tak tinggal rokokan tambahan. Memang pahit terasa ini disampaikan, Pak, karena koyok-koyok ngilokno wong akeh. Lah ngoten nggih. Mboten. Justru saya memberikan motivasi biar ketika saat ibadah ben tidak karena selain Allah. Ngoten lho maksud kula. Saya tidak ada niat untuk menyudutkan individu atau golongan, enggak. Datangnya tauhid ini semata-mata untuk supaya ngibadah sampean tambah jejeg. Lho ngoten lho niku. Kanjeng Nabi sampai dawuh, "Suk ya akhir zaman umat Islam umatku iku mbeledug." Ngerti mbeledug, Pak?
Mbeledug niku wis ora iso diitung ngoten lho. Saking banyaknya. Jawane mbeledug. Tapi mutune kaya buih di lautan, mutunya seperti buih di lautan. Untuk nek ngene laut niku lho. Diterak ombak ngidul ya ngidul. Ngalor ya ngalor. Wis. Karena nggak ono bobote. Iman sampean kali kula Pak nyuwun sewu, estu nyuwun sewu. Tidak munafik kita. Suatu saat kita dihadapkan permasalahan sing sangat rumit. Hati kita pasti resah dan gelisah. Niki bahkan ketakutan. Diterak diuji Gusti Allah perkara ga iso mangan, jatuh miskin, ekonomi pas-pasan bahkan serba kurang. Sudah hati ini gak iso jejeg Pak. Coba kalau sudah berbobot hati imannya sudah ihsan. Jawabe pewenake wong-wong niku lho rungokno, tak delok gak patek sembayang. Tapi jawabannya penak, ngeten ya. Kula niki kagungan tangga, Pak. Tapi pun sedo kira-kira tahun sadurunge 90 paling. Beliau niku notoke wong gak duwe. Notok tok nyun sewu Pak. Griyane niku paling enggak niku 5 kali 4 gedhek-gedhek niku lho. Dahare niku nek wayah nimbakno jeding orang-orang. Ngerti nimbakno? Kan unsum toh dhisik niku sumur niku kan belum ada sumur bor. Sumur keduan itu. Sumur keduan. Lah jedinge bol. Tahu bol nggih? Ya wis. Gentong nek saiki wis biasa ngoten niku. Lah keleresan abah niku wonten masjid, jedinge ageng. Jadi tangga kula niku wau dahare ndugi setiap beliau iku ngangsu jeding. Mbok mesti pun nyiapi dahare yang gitu kok enak kok sakniki niku sego jagung belek iwake asin ketok ndasit tok ngoten. Gegere niku awake ala paling separo. Wis longko mangan, mulai alit kula semerap niku. Esuk awan sore. Nggih kagungan garwa punya istrian. Kadang boro kawul niku lho Pak. Nek dulu kan digeblok gitu, digeblok. Beliau niku mboten geblok pari nih mboten, bekase pari yaiku kawul namanya. Baru dia itu mencari kawul digeblok piyambak, digoleki. Lah asale wedhik to. Wedhik. Tapi tiang orangnya itu mboten ngomong. Mboten kakean ngomong ngoten lho. Kawul kan pun sudah dibuang toh Pak ya. Itu beliau itu ndoleki ning kono kuwi ning dalan-dalan. Dibeto wangsul terus digebloki, dijukoki beras niku parine. Lah nyuwun sewu. Tapi nek ben mari subuh mesti dheweke niku buka Quran. Buka Quran terus diwaca. Kula takok. Namine berinisial N.
Pak En ngeten iki karepe napa? Lho. Ngene kelas. Maca tok lho ganjaran, jare ngoten. Apa maneh ngerti maksude? Apa maneh gelem nglakoni maksude? Kula seiling mawon. Kuwi nek kepingin iso maca ya kudu ngaji tajwid ben bener. Nek pingin ngerti maksude ya kudu ngaji masalah apa isine Quran iki. Ngoten, kula eling-eling ngoten ya. Bapak Ibu, ngoten niku tiyange mboten enten susah, Pak. Nggih. Mboten enten jenenge susah. Kados jenengan kali kula nek gak ana sing dipangan gopoh, mboten piyambake niku. Mboten. Nggih, wingkinge pondok pas. Daleme minggi pondok, tapi pun mboten enten sedaya sak garwa-garwane nggih mboten enten kantun putrane tok. Putrane niku 3. Nggih, 3. Putrane 3. Lah putrane tasih wonten sedaya pun dados tiyang sepuh-sepuh punan, pun sepuh-sepuh. Lho, ngoten niku napa kok mboten susah? Masalahnya kula nate tangklet. Pak En jenengan pun dahara, mboten subuh ngoten niku. Ya durung kelas ngoten. Kula nggih dereng kula ngoten kan. Jam bakda subuh waktu-waktu alit kula dereng wonten panganan mari subuh niku. Mengki ketemune daharan sekul niku kan jam 11. Jam 10 biasae. Lan jenengan nek luwe ngeten iki kan sing dipangan apa Pak En? Kelas kabeh perkara iku gak adoh sangka Gusti Allah. Kula eling. Artine napa? Yes kabeh makhluk ning donya iku wis dijatah Gusti Allah dhewe-dhewe. Abahmu ya iku duwe sawah misale isok maringi daharaku iku ya sebabnya Gusti Allah. Aku isok mangan ora atau tidak bisa mangan ya karepe Gusti Allah. Kula seiling ngoten niku. Duh. Niki kalau atine beliau tidak condong nang Gusti Allah mboten mungkin, Pak. Sebab muncule kalimat iku sumberin dugi ati. Dugi ati. Atine bilang yok nopo. Suarane lesane bilang yok nopo. Kalau seseorang hatinya sudah nrimo nur tauhid mesti ngoten. Tinggal pertanyaannya nur makrifate wis nyala apa durung? Lho ngoten niki. Nek pun nyala, kalau sudah menyala gak perlu diomong. Lho ngoten lho. Dengan sendirinya hatinya akan ngalami yang namanya terang benderang. Jikalau itu diomong iku boleh ndudono rahasia di dalam hati terhadap orang lain berupa ucapan. Lah ngeten ini hal yang seperti ini memang nggak bisa ditahan, Pak. Kalau Gusti Allah mendorong rahasia itu harus dikeluarkan, yo kita nggak bisa nahan, mesti keluar didengarkan orang lain. Satu hal, bila mana yang mendengarkan ini menolak, wis mesti menganggap jenengan ini ajaran yang kurang benar. Memang keputusannya ngoten. Nabi Sulaiman, Nabi Muhammad di mata orang kafir Quraisy salah. Karena apa?
dia kegelapan gak butuh nur, tapi dia itu sudah nyaman dengan kegelapannya. Mboten mau didatangkan cahaya, mboten mau. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Laksana orang suami istri biasa hubungan lampune gelap, nyaman-nyaman terus dipetek ambek wong liya. Muring-muring mboten? Muring-muring. Loh, saya bicara seperti ini sebagai contoh mawon, Pak. Ada suami istri iku nek hubungan intim gak seneng ana lampune, wonten model ngeniku. Wonten sing seneng remeng. Sami kalih ngoten niku. Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Lah yang dimaksud dengan kebutaan mata hati kita di dunia ini, hati ini tidak minimal enggak ono pangroso, enggak ada keimanan kalau hidup di dalam dan di luar makhluk itu wujudnya Allah. Enggak ada, menolak alias. Ini loh mata hati yang buta. Fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Maka ketika saat dia meninggal dunia, ruh ini gak iso kembali, Pak. Pintu langit itu ketutup pun. Makanya disebut wamin waroihim barzah. Alam barzah ya niku, alam yang ketutup ruh ini. Jadi akses jalan untuk menuju wa inna ilaihi raji'un, nuju nang Allah ketutup sudah. Enggak bisa dibuka. Akhirnya cara wong Jawa ngarani roh sing gentayangan. Lha ngeten niki. Pun. Laisa ora ono al-amah ing lafat al-amah. Maksudnya akmani lho Pak, maksudnya buta. Laisa ora ono al-ama ing al-akma opo al-muradu kang den karepake huna ing dalem kini panggonan iku amal ainil jasadi, bukan mata jasmaniah yang buta, bukan. Maksudnya ayat iki Pak sing dikarepno, sing buta itu bukan mata dohir. Terus walakinahu lan tetapine yang dimaksud akma iku ama ainil kolbi, yaiku mripate ati. Niki wuta. Makanya kita gak ngaji tauhid nggih mboten mudeng. Karena iki perkara sing gak ketok mata dohir. Yaqulu Khalid dawuh sapa Allah fi suratil Hajj fil ayati sadisati wal arba'in ing dalam ayat 46 maksude wuta iku ngenten. Afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha au adzanun yasma'una biha fa innaha la ta'ma al absaru walakin ta'ma al qulubul lati fis suduri. Dadi sing dimaksud matane sing wuta iku mata sing jero dodo. Iki Quran. Allati fis suduri, yaiku mata yang ada di dalam dada. Umpama tak tulis ngono ya apa ya? Ya mboten saged tak tulis ya apa gambare. Yus perasaan niku lho Pak, rasa niku lho. Ada di situ. Ini yang dimaksud ayat iman sampean kali kula niki. Jikalau belum ihsan berarti iman hati seseorang itu telah
terbungkus oleh sifat basariyah. Sehingga ibadah kita tujuannya apa? Mencari surga, mencari pahala. Kadang-kadang ada yang iki sing parah ya Pak, supaya dilem wong. Irus-irus iki mau nyalokno lurah rek, ngoten. Iki bentar lagi kan ada pilkades ya dah, pilkades. Ora tau nang masjid deh, kok dungaren kelason nang masjid. Oh, masjid setiap desa ngoten nek ben bengi Pak, nyun sewu, arepe nyalokno niku lho, tahajud. Subuhan gantian masyarakat, kelason tobat deh iki. Padahal asline supaya masyarakat ngelem, nek wis ngelem condong milih aku, lho ngoten lho maksudnya, kelason Pak, kelason. Ngoten, dadi sing rumangsa jeneng kelason, duduk maksud jenengan kula kelason niku. Ngoten lho. Wis. Niki puarah tambahan, puarah. Loh kok bisa dikatakan ati condongi terhadap pahala karena pahala surga ikut tetap dikatakan salah? Karena surga dan pahala itu adalah ciptaane Gusti. Nek ciptaan disebut makhluk, berarti hati kita, ruh kita sujute madepe terhadap makhluk. Ning Quran situk ae ora ono wahyune Gusti Allah yang memperbolehkan manusia itu menyembah manusia. Mboten wonten, tidak ada. Hanya satu, hanya penyembahan itu diperuntukkan oleh terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sababu amalil qalbi utawi sebabe wutone ati iku huwa utawi sebab iku al-ghaflatu lali anil ghayati saking tujuan, wa anil ahdi lan lali saking janjine si kawula ma Allahi ing ngersane Allah. Apa sih tujuane sholat? Nyembah nang Gusti Allah. Berhubung ditolak ajaran ruhaniyah tauhid ini, ya ruhaniyah akhirnya nyembahin nang makhluk. Lo di sini lo Pak, letak kesalahan kita berpuluh-puluh tahun, tapi tidak terasa. Karena kita belum diajarkan ilmu tauhid. Luweh-luweh wis diajarno malah nolak. Wah tambah nemen iki. Pol nemen iki. Ya nika sing kula maksud ngalih ambek ngece yaiku mau. Nah niki sora hukume. Bon, lah sing dimaksud tujuan iku apa? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Hanya satu, kita makhluk ikut diletakkan di dunia ini hanya untuk menyembah. Lah sing nyembah wajib ketika menyembah itu ketemu sing disembah. Istilah kula mertamu ke rumah jenengan wajib dikatakan bener mertamune kalau saya bisa bertemu panjenengan. Itu baru dikatakan benar. Ndak mlebu omahe mboten. Jangankan masuk rumah assalamualaikum mboten. Yes, bagaimana bisa dikatakan mertamu, ketemu, mboten saged, Pak. Yes. Wa anil ahdi ma Allah, janji apa yang dimaksud di sini? Al-A'raf 172, Pak. Ketika ruh sebelum ditiupkan ke jasmani, ruh niki sudah tanda tangan perjanjian pada Allah. Hanya satu, mengesahkan Allah. Alias tidak menduakan Allah.
Kalau bahasa cinta, tidak boleh ruh itu bercinta pada selain Allah. Ndak kula jatuh cintaku sebuah ilmu, akhirnya atiku rumangsa ngalim, dununge njaluk dimulyakne. Lah wis, bercintalah aku dengan ilmu, dengan jabatan, dengan harta. Padahal saya sudah disadarkan atau apa? Sudah diwelingno Gusti Allah, diperingatkan Allah. Son rungokno kupingmu ya. Nggih Gusti. Bojomu ya, anakmu, donya brana, pangkat jabatan, kedudukan. Kuwi nek matek kok gawa enggak? Kadosi mboten Gusti. Cocotmu aja ngomong kadosi son. Mesti ku. Lah ngoten nggih. Mesti ya Allah. Kula ngomong kadosi ku Pak. Krana ati kula niki jane wis yakin kalau iku mesti tak tinggal. Tapi berhubung aku sik seneng mau pisah, ya iku mau. Jawab kula ngoten nang Gusti Allah, akhire nggih dipisui Gusti Allah iku mau. Bapak Ibu hadirin, nek pancen iku bakal kok tinggal alias pisah dari dirimu son, wis sisa umurmu iku gunakno menyang aku. Sebab aku wis dawuh ning surah Al-Baqarah 54, dalan siji-sijine awakmu mung situk taubatan nasuhan. Carane faktulu anfusakum, bunuhlah sifat basariyahmu, egoismu. Carane utlubu ilmat tauhidi, ya kuwi belajar ngilmu tauhid. Pun ngoten tok jawabane. Wahiyalan utawi janji Pak. Tujuan lan janji. Iku tauhiduhu ngesakake Allah fil hayati dunya ketika ing dalem masa wonten ngalam dunya. Yang dimaksud janji ini adalah mengesahkan Tuhan ketika saat Anda ada di alam dunia. Sebab sebelum kita ruh di alam dunia, jelas ruh itu posisinya selalu mengesahkan Allah. Wa min sifatin lan iku setengah saking piro-piro sifat. Ma utawi opo yudlimu kang dadekake peteng apa ma al qalba ing ati, yaiku kullu sifatin saben-saben sifat damaha kang nyeloha ing sifat sapa Allahu Gusti Allah. Sebagian di antara sifat-sifat yang menjadikan hati kita gelap Pak, yaitu sifat yang Allah cela. Berupa apa? Kal kibri, koyok dene kibir. Nggih ngapunten ingkang kathah. Ada yang mengartikan sombong. Sombong iku mboten nang menungso, sombong nang Gusti Allah. Bentuk pundi? Nek sombong nang menungso iku mah sombong sing kasar kelihatan. Sombonge nang Gusti Allah. Rupaya apa? Ngeten. Ati kula muncul yen ngelmuku. Yen ngaji sing ngaji aku. Sing tausiah aku klason. Lho niki lho takabur. Sombong. Lembut nggih. Lagu wis jelas nggone Gusti Allah, nggon aku son iku matamu gak rutah kok rampas iku. Pun niki mengapa kita enggak sadar? Karena hati kita ketutup, kebuntel egoisme tadi. Ngoten lho Pak.
Akhirnya ati kula dadi ati sing peteng. Waria ilan riya. Riya iku pamer. Riya sing halus niki sing kula bahas. Ning ati kula niki ya. Mboten pamer nang ngarepe menungso mboten. Nyeritakno apik ku mboten niku pamer memang sing kasar, sing halus. Kula niki salat dhewe. Yo tidak ada orang lain, salat sendiri di dalam kamar. Ngapunten Kang kathah. Terus atiku niku ana rasa ngeten, Pak. Hati saya ada satu nit ngomong ngeten. Ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ati kula niki nyongko duweni penyono sebab aku iki sing agawe. Niku pamer nang Gusti Allah. Wis riya. Lembut, justru ikilah yang dimaksud sifat yang yudlimul qalba, yang menggelapkan hati. Saya tidak bicara pamer riya di mata menungso mboten, di mata Allah. Kula sedekah jariyah nang masjid. Biasa diumumni to ngoten iki. Si asib estu jangan wis sampean umumno gak apa-apa tapi hamba Allah lah ngeten nggih. Ada Pak seperti itu. Loh, di mata manusia enggak ada pamer kelihatan, tapi di mata Allah deloken sik. Saya tadi sedekah jariyah ning masjid iku hatiku ada don nit merasa saya apa ndak? Kalau merasa saya yang meletakkan tetap iki pamer. Gusti Allah ngoten niku nek dawuh muring-muring niku. Ditegur kula, "Son, sik pancet ta kandhanane." Lha iku kabeh isoke bisanya meletakkan uang itu aku. Kok kamu aku. Sifat kudrat kekuatan itu. Kok rampas sih son. Nah iki umpama. Jadi kula digegemi ngeten Pak. Yo ngapunten Gusti supe. Supe kok terus. Ngoten. Hilak nih ngoten niku. Wis. Wal khasadilan khasud. Nah iki alus. Nek cara kasare kan jenengan nek melihat teman tangga mungsuh sukses dunyane atine lak gak enak to. Iku lak cara kasar. Kanjeng Nabi ketika saat gelar dinut tauhid, terus di dalam hatinya Abu Jahal mengatakan itu ajaran sesat, itu termasuk hasud. Hasud. Tonggo sampean iki salat Pak, jenengan ningali mawon. Terus ati sampean metunit, percuma salat tuah jungkar jungkir awakmu. Madhep donya ae. Hati-hati. Nggih? Hati-hati. Walaupun memang ia ngadem dunya karena dia masih golongan am, kita ketika saat di situ anti ono nit berarti menandakan hati kita tidak tahu siapa yang menggerakkan orang ini madhep nang berhala. Ini pelajaran buat kita yang sudah bertauhid loh, khususnya. Sebab sifat-sifat ini hanya bisa dideteksi oleh hati seseorang yang sudah condong kepada Allah.
Kibir akhirnya tahu, riyak tahu, hasud ya tahu. Ini akhirnya diwati-hati Pak. Hati-hati. Jadi ana wong sing model kaya apa, ati gak ujug-ujug, hati tidak kesusu, langsung menjustis terhadap perbuatan itu. Karena hatinya sibuk nyekseni sing nglakokno kabeh Gusti Allah. Mekaten. Wa da'wal ijzi lan wong sing ngrasa mulya. Nah niki termasuk sifat-sifat yang menjadikan gelape ati ada di situ. Sebab apa jenengan kali kula di mata manusia merasa mulia, pinter, ngalim, umpama duweni nasab duriyah Rasul, anake wali, mbuh wali murid, mbuh wali apa. Ngeten iki nek cara orang ahli elektrosetrum sebabnya apa tahu. Nggih. Ana kabel sing kabel setrum iku mboten cek. Akhire ngefong ngoten. Kadang-kadang nek ngene cagak listrik pleti-pleti lah ngoten ya. Ngoten hati setrumnya boleh goyang ngoten. Salah satu di antarane ngoten. Iso uga ya ana wong kesetrum. Nggih, wong kesetrum mesti ngoten goyang ngoten. Wal ilmi ahli ilmu alim wal ghina lan sugi wa nahwi dalika lan sepadane kabeh. Bisa jadi kaya itu penghalang, ngalim juga penghalang. Artinya penghalang sing dadekno ati gelap. Bila mana hati jenengan tidak mengesahkan Allah. Tapi jikalau hati mengesahkan maka perkara apa sing rasa rumangsa sifat yang dicela Allah pun disisihna mbek Gusti Allah. Sehingga sugih jenengan, ngalim jenengan, jabatan jenengan tidak menjadikan gelapnya hati menjadi penghalang boten. Karena hati jenengan sibuk condong menyaksikan Allah, tidak menyaksikan makhluknya. Watu zalu lan bisa diilangi apa hadihi sifatu iki sifat asayiatu kang ala ning ngarep mang. Dengan cara apa? Bitazkiyatil qalbi kelawan nyuceni ati. Wa tanwirihi lan madangi ati. Carane bil mudawamati kelawan nglanggengake ala amali tauhid ing atase nglakoni fungsine ilmu tauhid. Nggih niku namine kholwat Pak ya. Kholwat. Makanya besok niki kami untuk BIMTEK dasar ilmu tauhid Ramadan yang akan datang jatuh tanggal 18 kami mulai Hamin 1 di 19 hari Kamis itu sudah puasa. Jadi Rebu malam berarti 18 malam 19 sudah saya mulai ngajinya, sudah jadwal ngajinya bakdo taraweh, bakdo subuh, bakdo ngasar. Hati 3 pertemuan. 3 pertemuan yang harus kami laksanakan. Kitabnya ya sudah kitab yang sudah kami launching itu tentang dasar-dasar tauhid. Mungkin juga ada pembahasan di luar kitab itu juga secara otomatis.
Pun sebuah info mawon. Dadi ilmu yang sudah diterima, amal praktek yang disebut kholwat dengan sistem dzikir sirul asr, itulah cara untuk tazkiyatan nafsi atau disebut sebagai tazkiyatil qalbi. Pun wabidzalika lan kelawan mengkunu ngelanggengno zikire, ngelanggengno kholwate, yo fayasriku mongko bakal madangi fil qalbi ing dalam ati apa sing madangi nur tauhidi, nur tauhid. Jadi nur tauhid itu akan menggerakkan hati sampean bisa merasakan dan meyakini bahwasanya seluruh makhluk itu yang menggerakkan adalah Allah. Belum ketemu, tapi sudah yakin. Sama dengan saya ketika ada di Bali, gadis kula tadi ngomong, "Son aku ana kene." Aku krungu, Pak. Mesti yakin. Oh iya, calonku ada di dalam kamar. Moro tuwa ngalang-alangi. Tak bogem mune adik mlebu kamar nek belum akdun nikah. Lah mboten asal ta, Pak? Mboten angsal. Pun. Wa nurul ma'rifati lan bakal madangi nur makrifat. Lah niki, nur makrifat itu akan Allah nyalangi dan menyinari jagate ati yang tidak terbatas ini. Ketika jenengan iki sudah mendapatkan nur tauhid, terus sampai amal berupa kholwat, baru nur makrifat Allah nyalakan. Wahada hatta yaro, sehingga mirsani apa alkol buati meripati hati, mirsani hakikota wujudillahi ing nyatane wujudi Gusti Allah. Niki nek cara kula ngomongno ya kuwi ngoten lah. Tidak bisa digambarkan oleh sesuatu. Bahkan wujudnya itu nyatane baik dohir maupun batin. Faida zalat mongko tatkal ilang apa adzulmatu sifat peteng minal qalbi saking ati ya tajalla mongko dadi nyata apa wujudullahi wujude Allah. Wahada utawi iki huwa utawi nyatane Allah iku maqamul makrifat, disebut maqam makrifat. Pun lunas. Nek wis kaya ngene sedo ora apa-apa pun. Penak. Justru jenengan mboten wani njaluk umur dawa, Pak. Mboten wani, demi Allah mboten wani. Allahumma tawil umurana ya Allah. Dawakno umurku Gusti, wa kasir arzakina ya Allah. Kayono rezeki mboten wis gak wani. Mek ngeten tok sampean. Gusti, rohku niku terkunjara ambek jasmani. Ibarate manuk ning jero kurung wis sampean ngen dhewe. Itu bagi jiwa-jiwa hati seseorang yang sudah mencapai makom ini, Pak. Sehingga semua persoalannya itu wa aslimulahu, beliau serahkan nang Allah. Udah. Ngunu-ngunu kadang-kadang wis ning awake pun ketata ngono sing gandoli nek gak bojone ya anake. Ibarate lara weteng digonang dokter, moh jarine sing estri sampean lho cek dawa umure engko nek dikeki obat lak waras, moh disuntikno moh. Nah terus karep piye sampean? Ya wis babah. Tapi mboten ngomong aku njaluk cepet mah, mboten ngomong. Ada Pak model orang yang seperti ini. Sakit ditambah nora gelem mboten purun. Sing jelas
orang-orang ini ada dua macam. Nek gak wis makrifat utawa wong stres. Stres iku putus asa urusan dunia niki lho. Wis urip yo gak urip, mati yo gak mati. La yamutu wala yahya, urip nanggung nih. Wis bongko wae. Lho ana Pak sing sampak stres putus asa. Gandol Pak. Wonten sing gandol. Rencang dhewe. Saya itu tahun 2010 niku 2010 niku Pak ya. Duwe kanca lare Mojokerto Kecamatan Ngoro. Inisial S, sak kamar ning pondok narapidana. Sak kamar kali kula. Dia kasusnya itu kasus sajam. Tapi di belakang sajam ada kasus lagi, kasus bondet. Wis sampean nek wis tau mlebu penjara tau lho kasus bondet itu kasus apa ngoten. Kasus sing nika lho nunggangi bojone wong nika lho. Napa namine? Yes ngono kuwi. Ketika di pasal hakim kasus pertama dulu pun kena 7 bulan, kalau nggak salah 7 bulan, satu kamar kali kula. Cerita kula ngoten niku, cerita. Biasa traweh nggih bareng kali kula. Niki lho ndelalah. Bakda magrib nyedhek isya kula takoni S, namine inisial S. S gak traweh. Gak Gus, ndasku ngowel lho. Kula mboten curiga sama sekali. Belas mboten. Kalau dia itu sudah merencanakan mau melaksanakan gantung diri. Kawat ini lho tekon di engko akhirnya kok ketemu yang ngono. Makane waktu dhek sambatan loro iku sarung niku koyok bantal. Jero niku ono kawate, kita enggak tahu, petugas yo enggak tahu. Jadi ada di dalam sendiri. Ngoten niku. Saya pertama kali Pak sing ngrumbuka lawang dhek gandol saya. Masalahnya kula habis traweh kula langsung mlebu kamar. Nggih kali petugas, wong petugas niku beto kunci. Lah kula kan ben saged ngunci. Kula buka dhisik. Kelotak. Lawange niku 2 sap. Pertama wesi, yang kedua yang luar ini adalah lawang kayu ngeten iki, tapi kayu sing zaman London niku lho. Sampeyan ketak ya ora apa-apa. Kayu jati towek pol ngoten enggak salah. Entah kalau kayu besi mungkin. Kula buka kayune niki lawange. Rek. Nek sing digembok niku kan kayu, lawang besi niku. Kula niki ketenggengen sarunge sapa gandole? Rasane ati. Kula mboten nyono kalau itu seseorang. Tak turut kok ya ketok sikile. Kula langsung lari nang ngene petugas. Mengatakan ternyata stres Pak. Wis mboten saged mikir, habis 7 bulan ditunggu kasus lagi, itu namanya split. Namanya kalau di narapidana namanya split, diseplit. Nek wis konangan kasus ngeten iki, kasus niki lho nggih. Sa LP niku walaupun gak merasa duduk bojone es mesti diantemi Pak. Makanya kasus sing koyok ngene iki hati-hati sampean. Kasus ngeloni bojone wong. Kasus asusila di bawah umur, ya toh? Wis pokoke bangsane zina niki lho. Wis nek sampak mlebu LP, nek gak mati yo modar. Mek ngoten tok. Lah terus piye lho Pak? Anak sakmono katahe enggak tahu. Mungkin iku wis kadung ngadat. Kasusnya apa? Ketok ngono wis gak usah ditakon, diantem pun ngoten. Nganteme sakono kadang ya ambek paving,
kadang makanya mesti kasus sing kaya ngono iku diisolasi oleh petugas. Kebanyakan ngoten. Makanya hati-hati. Hati-hati sampean. Kudu lebih hati-hati karena apa? Karena kita sudah bebas misalkan tuntutan kita sudah dijatuhi hukuman tapi di dalam setiap hari koyok ono njero neraka. Nggih, metu gak wani ngene gak wani wis ta, metu disodok ini ya iku jenenge penjara sak jerone penjara soro ndukure soro. Bon. Karena stres. Lah tapi kalau hatinya makrifat Allah mboten stres niku justru ya niku sing dimaksud ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah rahmat makrifat. Tapi syaratnya abot apa? Radiyatan. Ati sampean kudu ikhlas ridho ngelepas cintane ati nang donyane wae. Ya niku sifat basariah. Harus sampean lepas. Mboten saged jikalau tidak kita lakukan tazkiyatan nafsi atau tazkiyatil qalbi. Kalau tidak bebersih hati, khalwat mboten saged mbela. Karena jalan satu-satunya mek iki tok. Mboten enten dalan liya. Nggih Pak nek berseni nyuwun sewu gelas ngenten iki ana kotorane apa mbek sabun mari. Lah kotorane ati, gak ketok moto. Ya Allah, hanya satu-satunya cara miturut Syekh Abdul Qadir Jilani adalah zuhud khalwat. Sampai beliau itu pernah diceritakan dalam kitabnya itu beliau ketika nggih Sirul Asrar niki nanti ketika beliau itu khalwat atau uzlah zuhud didatangi iblis mendo-mendo ngaku-ngaku pangeran. Sejarahnya metune kitab Sirul Asrar itu ada di situ. Bebasi beliau dari gudone iblis yang ngaku-ngaku pangeran. Kok iso? Nyun sewu. Gini ku akhirnya munculnya kitab Sirul Asrar. Dengan dzikir Sirul Asrar inilah apapun godaan baik di makom muhadharah dunya atau makom mukasafah, makom ghaib makhluk iso jenengan bebas atau bisa melewati hanya jenengan ngejoi Sirul Asrar. Su'aul basirah wa ainul basirah wa hakul basirah, ngempakno rasa baru dinyalakno lampu makrifati dening Gusti Allah, akhire hakul basirah nyatakne ning dodo yen gak ana sapa-sapa mung kejaba Gusti Allah. Teng mriku akhire bukae alam musyahadah, alam makrifat itu kuncinya ada di Sirul Asrar. Kula iso halal ambek si gadis kuncinya qabil tu nikah wa tazwijaha lan sak pitulute akhire kula diangsali maratuwa mlebu kamar. Meniku sak wulan nek mboten kalau tidak berhenti Pak mesti takoni. Wis mandek ah. Lah ngoten nggih. Iku saking mertua kepingin momong putu ngoten lho dulur. Bon, al khulasatu tawi ringkesane iku fa amma hujubul zulmati. Anapun utawi tutup tutup sing dadekno kegelapane ati iku fahiya mongko utawi ngunu hujub utawa tutup iku al-ana egoisme iku fahuwa mongko utawi hijab iku al-ana yaiku sing dimaksud akune
makhluk. Ingsun egoismenya. Contoh, ning atiku, ning jero dada atiku iku muncul egoisme. Aku niklason makhluk sing ngaji, sing salat, sing zakat, sing poso, sing haji. Lho ini geniki hijab sing nutupi ati, akhiri ati dadi ati peteng nang Gusti Allah. Loro wasyahawatu, kesenangane hawa nafsu. Apa sih kesenangan hawa nafsu? Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amratum bisu. Selalu ngajak sampean ati lali nang Allah. Moh dikir. Kesenangane nafsu kita dihadapno menyang apa sing dadekno ati ini menjadikan hati lalai pada Allah. Wa yastahibbunal hayatad dunya 'alal akhirah. Surat Ibrahim ayat 3. Mereka itu akan menyeret hati kita supaya condong yastahibbu, senang, mencintai hayatad dunya, kehidupan dunia. Kalau sudah begitu masuk alal akhirah, ngalahake lalai terhadap kehidupan akhirat. Iku maksudnya Allah lalai. Wa hubbud dunya, termasuk cinta terhadap dunya. Iku tudlimu, bisa ndadekake peteng alqalba ing ati, wa tahjubuhu lan bisa ndadekake ketutupe ati anil haqqi saking perkara sing hak, yaiku Allah. Nggih. Niki ringkesan daripada bab 10, Pak. Jadi ketika saat disampaikan dengan bahasa kinayah, maka akan kami terjemahkan dengan bahasa yang tidak kinayah, dengan harapan bisa diterima hati umat, ngoten semata-mata. Nek ayate yo gak wani aku apa jeneng ngelih ayate fahuwa ya fahuwa, cuman maknane tak lebetno. Maksudnya sing dimaksud mata sing buta itu bukan mata jasmani tapi mata rohani. Nek bacaane nggih tetep bacaannya ya enggak kurang satu huruf pun enggak kurang, sama dalam Al-Qur'annya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, itu apa yang menjadi pembahasan kita tentang masalah hijabi cahaya dan sebabi hati iku gelap iku dos pundi, sampun kita bahas, kita masuk. Barangkali ada yang bertanya, kami persilakan. Mau tanya Pak Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kehidupan sehari-hari kita bergelut dengan dunia. Sementara di dalam hati ada rasa keinginan untuk kembali secara utuh kepada asalnya. Namun
kita ditempatkan di dunia yang penuh dengan godaan-godaan yang indah, keadaan yang membuat kita harus menjalani sebuah tantangan yang kadang kita bisa melupakan diri, melupakan pikiran, melupakan segalanya untuk menghadap kepada Allah. Di satu sisi Allah itu yang membolak-balik hati manusia. Pertanyaannya sebenarnya gimana, Gus? Terima kasih. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sudah logis kita berumah tangga atau ketika ada di dunia itu secara fisik, umpama suami itu kepingin membahagiakan keluarga. Dan itu ada dalile Al-Qasas 77. Boleh. Wala tansa nasibaka minad dunya. Bagiamu sing ana donya nikmat ana. Ini ayat ini kalau kita urai, mulai dari kebutuhan apapun di dalam rumah tangga, nggak apa-apa kita itu mencari semewah apapun, mboten napa-napa. Dalam ayat lain Allah katakan supaya kita berhati-hati. I'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Semewah apapun yang kau dapatkan itu, artinya yang kuhadirkan terhadap dirimu semata-mata adalah ujian. Loh, Gusti Allah memberikan signal pada kita. Lagi, wamal hayatad dunya illa mataul ghurur. Semewah apapun dunia yang kuhadapkan terhadap dirimu, ingat, kesenangan yang ada di situ hanyalah menipumu. Loh, itu supaya kita berhati-hati dan mencari maksudnya piye toh. Lho ngaten niki. Gusti Allah tidak melarang, Pak. Kita sebagai hambanya itu cara orang notok sugiye, notok jabatane mboten. Tapi ingat, Al-Qasas juga dawuh, wabtaghi fima atakallah daral akhirah. Ojo lali. Ana sing luwih utama daripada kemewahan apa yang kuhadapkan terhadap dirimu. Apa? Darul akhirah. Niki raih iku. Raihlah negeri akhirat iki rain. Sebab negeri akhirat iku sudah saya persiapkan. Lho kok wis dipersiapno wong durung kiamat? Lha ngayati ngoten e. Wabtagi raihlah fima ing dalem apa ataka kang wis nganugrahke ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah. Wis dianugrahno. Lha ning ngajeng jenengan iki le. Surga iku, akhirat iku. Loh, ini bisa kita terima dan kita pahami sekaligus kita cemplungi kalau kita itu memang betul-betul hati sudah membuka nur tauhid. Nek dereng, wis siapapun kita pasti nggak akan percaya. Cangkeme klasone ngaji kok ngomong akhirat kok saiki. Sesuk nek wis kiamat dunyane entek.
maklum. Nguniku jenengan ya aja melok muring-muring. Maklumono. Ibarat orang yang mata jasmaninya itu buta, berjalan di depan ada tembok mesti ditatap. Ya maklum karena tidak tahu kalau di depan ada tembok. Nah, bagi mata yang tidak buta, mboten mungkin Pak. Tahu di depan ada tembok disasak mboten mungkin. Mesti lewat dalan sing bener ya iku lawang. Terus bagaimana sikap kita Pak? Cuman satu Pak. Lewat dasar surat Al-Qasas 77 ayatnya, tolong ati sampean kejoi rapet talining Allah, itu solusinya. Itu solusinya. Itu yang dimaksud Kanjeng Nabi akhlak ilahiyah. Innama bu'ithu liutammimma makarimal akhlak. Aku sesungguhnya tidak diutus oleh Allah ke bumi kecuali hanya menyempurnakan akhlak manusia. Akhlaki ono loro, jasmani hablum minanas, rohani hablum minallah langsung. Niki akhlak ilahiyah jaluri lewat tauhid iki. Ngoten lho. Mboten napa-napa. Sugiya kaya apa notok jenengan, pangkat dhuwur kaya apa, kalau hati itu mengesahkan Allah, tidak dikatakan menduakan Allah. Karena dalam hati sampean cumenteli ati utawa pasrahe ati hanya dateng Gusti Allah. Cintane ati hanya pada Allah. Lah Allah ya ana dunya mewah mang, ana anak, ana jabatan, lho ana kuno kabeh mung. Krana ati sampean wis gak wuta, akhire saged nyekseni wujuding Allah ing dalem anak, bojo, harta benda, jabatan, kehormatan lan sak piturutipun. Berarti kuncinya hanya memegang tali Allah, yaiku zikir. Oke, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang telah diberikan kepada saya. Yang saya tanyakan, untuk menghilangkan kegelapan yang ada di dalam hati, selain uzlah dan thalabul ilmi, apakah perlu baiat dari guru mursyid Gus? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Selain daripada uzlah untuk menghilangkan perkara yang menjadikan hati gelap, apakah penting namanya baiat itu? Lah niki kula nerjemahkan baiat iku dari sisi hakikat itu gini Pak. Saya tidak bicara secara thariqah atau syariat. Baiat niku nyambungno, mengingatkan atau menyambungkan talinya ruh terhadap Allah yang sudah keputus. Akhirnya tondo kalau taline ruh dengan Allah, hablum minallah iku keputus, hati kita nggak ada kesadaran.
nggak ingat, nggak sadar kalau semua apa yang terjadi semata-mata bersumber dari Allah, nggak sadar. Sehingga di sini perlu menurut kami penting beat. Satu. Yang kedua, siapa yang berhak beat? Allah. Bukan makhluk. Iso apa makhluk? Status kita sebagai makhluk jelas la haula wala quwata. Ini yang berhak bisa menyambung adalah Allah. Artinya apa? Gini. Namanya mursid iku, Pak, ada yang diangkat oleh menungso, ono sing diangkat dening Gusti Allah. Mursid sing diangkat menungso itu kebanyakan ada hubungan dengan nasab. Nasab. Nasabe misale bapak kuwi mau abai mursid thariqah, contoh thariqah A, ngoten misale. Mesti jamaah-jamaah hormat nanggone putrane. Lah nggih ta? Putrane dididik kali bapake mau terkait masalah kaifiyah carane, khususiyah carane, manakib carane, macam-macam. Mesti seluruh jamaahnya itu condong apabila bapak sedo ini mesti ditunjuk dikon terusake. Nggih mboten? Orang lain tidak boleh masuk dalam kesempatan ini. Kalau anaknya ada. Ini biasanya yang tradisi di tengah-tengah masyarakat umat Islam. Sehingga wong bapak iku lho sik ana. Putrane diceluk sinten? Gus ta? Bapake yai, anake diceluk Gus wong Jawa. Iku kan panggilan kehormatan toh. Nyun sewu Pak, kalau nggak ada pendidikan tauhid bahaya, panggilan mulya iku bahaya. Malah gumedhe ning jero dodoi, tambah peteng ati. Lah kalau mursyid yang diangkat Allah langsung nggak ada kaitannya dengan harus nasab, enggak. Kudu ono jalur nasabe, mboten. Suka-suka Allah. Kalau mekengkeng jenengan fanatik harus ada nasabe, berarti kita yang mengatur Allah dalam hal mursyid. Bukan kita yang diatur oleh Allah. Saya katakan lewat kitab nopo mawon yang bernafaskan tasawuf sampeyan padosi. Nek pancen aku salah keterangane iki. Sampai pisu-pisui kula. Dari kitab apapun ya yang bernafaskan ilmu tauhid atau ilmu tasawuf mengatakan bahwasanya ketika Allah mengangkat hambanya menjadi mursyid itu mesti mesti hamba ini nur ma'rifatnya sudah menyala. Itulah yang Allah angkat dan Allah kasih kewenangan. Sehingga prakteknya orang yang seperti ini ketika beat mboten mungkin ngaku-ngaku dheweke sing beat. Allah. Nah, ini keterangan nih. Makanya tadi saya katakan yang beat hak ini hanyalah yang bisa adalah Allah. Akhirnya gak wani Pak. Sing katanya ono mahare mboten wani. Ono lho Pak beat iku mahar-maharan. Duh ada. Saya ngalami korban. Pernah juga kula.
Lah terus bagaimana wis memang prosesi ngoten. Ya wis gak usah disalahno, wis prosesi ngene lho ya. Wis prosesi. Nek wis ketemu tenan sejatine, walah tibake aku ya sik salah. Ngoten. Mboten mungkin. Narip ning jamaahe kongkon bayar semene per beat. Akhire beate mboten situk tok, Pak. Ana beat tahap 1, tahap 2, sampai tahap 7. Latifah 1, latifah 2. Ya kudu mbeleh wedhus. Terakhir mbeleh jaran. Ngapunten Kang Kadah. Saya berkata seperti ini sesuai dengan apa keterangan yang ada di dada. Urusan jenengan terima gak terima itu urus aku. Saya nggak ada niat untuk sing reno-reno. Yang jelas beat itu menyambung. Nek taline ruh iku betul-betul sambung ambek Gusti Allah, bisa dikatakan muktabaroh. Mesti ning ati sampean iku ana rasa su'aul basiroh. Setiap keadaan ati klik Allah. Niki proses awal, Pak. Setelah dibimbing ilmune terus dibeat baru kholwat. Niki nek miturut tata tertib tahapan. Lah khusus untuk babakan beat sasi Ramadan besok ya saya belum bisa memberikan penjelasan. Yang jelas nanti kalau sudah khatam kitab langsung kita beat. Setelah itu pun kholwat ning omah silakan, ning pondok silakan, ning alas silakan, ning guwa silakan, terserah panjenengan. Wong isine dan tujuan kholwat itu adalah apa? Membersihkan seluruh al-aurath, penyakit-penyakit hati. Dengan cara nantikan dibetani Gusti Allah, dibawahi Gusti Allah dzikir yang bisa mensucikan seluruh kotoran hati itu. Menurut kami miturut tahapan-tahapan iku penting. Terus ada yang tanya, kula pun yakin setiap saat dan waktu hati kula niki ngerasa kehadirannya Allah sebagai pelaku tunggal penggerak seluruh makhluk. Tapi kalau secara lahir mboten nate nderek beat. Itu sebetulnya sadar atau tidak sadar talimu wis disambung Gusti Allah. Empun. Nah nek sing kula bahas ning depan tadi kan secara simbolis, lah ngoten toh? Secara simbolis saja. Bahasane wong laku agama secara syariat tok. Hakikate sudah jenengan. Ibarate kacang utawa gedang isi sakulite. Sing kula bahas ning ngarep mang lho, penting sampai kei kulit. Engko nek gak sampean kulit diurubung laler. Lan sak piturute. Bapak Ibu imane engko jek gak muda. Lho ngoten niki. Jek gak muda. Padahal masih muda ya gak apa-apa. Nggih. Tasik wonten monggo. Mungkin Ibu, wonten Bu?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau tanya Gus, apakah yang hidup dalam diri kita atau yang di luar diri kita itu memang bernama seperti di Islam menyebutkan Allah, atau dalam artian Tuhan itu bernama, punya nama, atau apakah kita boleh ketika kita, contohnya ini, kalau kita berkholwat, semakin lama kita kan mungkin awal-awalnya ada Allah dan seterusnya, tapi lama-lama kita diam, hanya mengingat, berarti kan tidak menyebut nama itu lagi, gitu Gus. Itu yang pertama. Untuk yang selanjutnya, di usia berapa Gus untuk anak-anak kita mengajarkan tauhid ini lebih baiknya seperti itu? Karena pernah saya melihat di media sosial itu ada di sebuah sekolah dasar sudah diajarkan kholwat sejak dini. Itu saja Gus, terima kasih atas penjelasannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama niku khusus kanggo bahas njaba luar. Contoh saya Klason, nama njaba. Sing tujuane kanggo mengenal sejatine Klason iku ndi. Ini sebagai jalan untuk mengenal terhadap sejatinya. Awal proses tauhid kita menyebut nama. Di Quran ada 4 tauhid. Ini yang nanti kami jelaskan di dalam sasi Ramadan secara detail. Pertama, la ilaha illallah, khusus buat umat Islam. Dasari Quran. Kalau wong Islam namanya Tuhannya adalah Allah, syariat, sehingga disebut dzikir jahri. Naik pengenalannya kepada Tuhan, sifat tauhid la ilaha illallah. Akhirnya bicara sifat wajib mohal jaiznya Allah, dikupas di situ. Akhirnya muncul namanya dzikir kolbi atau dzikir sing disebut ning jero dodo. Ada yang mengatakan dzikir sir, monggo. Dikatakan sir rahasia, orang lain tidak tahu kalau hati kita menyebut Allah. Naik satu tingkat, mengenal yang namanya pangeran, Tuhan, itu dari sisi zatnya. Akhirnya kita dididik tauhid la ilaha illa anta, zikirnya khofi atau sirul asror. Buka pun wis, kalau sudah kerana hakikat, tadiku sifat iku thariqah, kalau sudah masuk di tahapan hakikat wis gak bunyi. Nama sifat sudah gak dibahas. Bentuknya pertama su'aul basiroh, hanya meyakini merasakan kehadiran wujude Gusti Allah. Sampai wis yakin godhong obah iku ning kono Gusti Allah. Kipas angin ning kono Gusti Allah wujude, tapi durung maujud dengan nyata. Akhirnya pendidikan di situ
dalam tauhid la ilaha illa anta ada ainul basiro, ada hakul basiro. Sesuai tahapan, terus akhirnya sampailah ke hakul basiro yang disebut la ilaha illa ana. Entek wis. Nyatane hakikat jenenge makrifat. Kalau sudah arah di situ Pak Bu, kalau di situ loh ya wis enggak bahas jeneng. Boten. Wong mulai hakikat belum makrifat iku wis gak bahas jeneng, apalagi di ranah zona makrifat. Lah, ketika duduk nomane nang dunyo, nang masyarakat, ada perintah sangka Allah sampai baru muncul nama maneh. Ketika jenengan terjun di syariat, rupa kerja, rupa sholat, ibadah murni dan tidak murni, muncul lagi nama. Tapi nama ini bagi panjenengan yang sudah sampai ke musyahadah makrifat sudah tidak disebut nama. Wis tidak ada perbedaan antara nama, sifat, mausuf atau wujudnya Allah. Udah. Karena sudah ahad. Berarti jenengan duduk di suhudul wahda fil kasroh. Akeh tapi tunggal. Banyak tapi tunggal. Banyak tapi tunggal itu piye? Bagi orang lain mengatakan banyak, tapi bagi jenengan tunggal udah. Iki khusus bagi umat Islam. Selain umat Islam namanya juga beda. Nama Tuhannya juga beda. Ya enggak ada masalah. Klason iki jenenge ana sing nyeluk kula niki bel. Klakson lho Pak. Dindin. Nah, enggak bel loh. Bel. Kula nggih noleh. Diceluk klakson nggih noleh. Wong tuwaku iku Pak gak tau bancai jeneng ana sing nyeluk Gus iku mboten nate. Iku dudu jenengku. Ngendi kok ana sing nyeluk Gus ya noleh. Nyeluk situk tok sing enggak garangan. Dereng nanti tapi nek WA nggih pun ya tak bales yoan. Kalau diceluk anjing, diceluk babi, garangan, kula jawab nggih penak mawon. Jawab kula nggih penak. Nggih matur suwun. Senaosa kula garangan nggih tetep sik diweni Allah rejeki ngoten mawon. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Jadi Bu, kalau nama itu cukup di luar tidak boleh dibawa ke dalam. Tapi bagi yang sudah sampai ke dalam, artinya sudah sampai pada tujuan makrifat, maka walaupun lesani ngucap nama, tapi sejatine bukan nama yang dimaksud seperti dulu ndak. Ngaten dah. Wong jenengan mawon nek pacaran wis ketemu orangnya, wis menjalin cinta, duduk jenenge diceluk. Yang mosok jenenge Yang. Mboten diceluk Yang, diceluk Dik, diceluk Mas, celuk Baginda. Waduh. Det ngoten niku. Pedet maksudnya. Duduk jeneng adi panggilan kesayangan. Boten napa-napa. Pun pertama, kedua, sejak umur berapa anak-anak kita itu harus kita didik tentang tauhid. Pak nyun sewu ya. Aku tak bicara fakta yang sebetulnya. Ada makalah yang mengatakan kalau sudah umur 40, lho ngoten. Iku sampeyan ngerti ya karepe. Iki tentang tauhid pada masa itu ditutup-tutupi.
Boten wani digelar secara umum lebih-lebih ngeten iki seperti ini, enggak berani. Enggak berani. Sehingga bahasa umur iku nek iso diundurno 40. Alasane wong Kanjeng Nabi kholwat iku umure 40 dan lain sebagainya. Ben saiki walaupun sak donya sing bermakola kula mboten napa-napa kula. Ngeten, kula nek bermakola, kula enggak ada pertimbangan, ngeten. Tentang tauhid itu kan ada tahapan patokaya. Kalau menurut kami sejak usia dini ibtidah itu anak-anak kita sebelum balik itu sudah kita kenalkan tentang tauhid mestine. Di zaman niki lho nggih, zaman keterbukaan publik lho ya. Enggak ada alasan kalau ilmu ini kita tutup-tutupi, sudah gak zamane, Pak. Desit nek umpama tutupi. Ngerti desit teman? Iku zaman kuno. Zaman sekarang keterbukaan. Menurut kami wajib mulai di usia dini. Makanya kami sudah buka pondok salaf tauhid niki mulai ibtidak niki sampun kula buka, tapi kula nrimo santriwati terbatas namung 20 tok, paling mentok 30 lah Pak niki estri sing jaler dereng. Karena apa? Keterbatasan daripada fasilitas kami, tempat belum memenuhi syarat, sehingga sing jaler dereng kula buka, namung buka niku estri kemawon sampak griya kula piyambak sing kula damel, sing ndukut niku lho kula damel, pulih ngorbankan dulu-dulu nek sambang, anak-anak kula nek sambang pulih gak iso nginep nak nggone griya, karena di atas sudah saya korbankan untuk pendidikan tauhid mulai di usia dini. Nggih ngapunten Kang Kathah. Duka mengke Allah menawi memberikan fasilitas yang lain di sekitar kuno, wallahu alam kita juga nggak tahu ya dah. Sing jelas saya akan menjalankan apa yang ada di depan aja. Kula mboten muluk-muluk mboten. Malah nek muluk-muluk niku tambah pegel kabeh. Wong iki masalah ngaji, bendina ora tahu, tidak pernah berhenti mawon. Raose lho nyuwun sewu, nek cara jenengan takok menungsone, Gus gak legrek lah sampeyan. Awan kerja bengi ngaji, jane ngoten kula nyuwun pensiun. Tapi alhamdulillah dipensiuno Allah ketika saat sasi Ramadan, khusus ngaji ning pondok. Dadi mboten teng Jawi. Bapak Ibu hadirin, dadi Bu, kalau bisa anak-anak kita didik sendiri di rumah masing-masing dengan tauhid itu. Kalau jenengan belum mampu untuk mendidik, cari lembaga yang memang menaungi pendidikan tauhid di usia dini, mboten napa-napa. Pertimbangan saya apa? Ketika saat dia melewati ibtidah, sanawi, aliyah, menghadapi kebiarin dunya, kalau hati anak-anak kita itu sudah siap hatinya datang Allah, mboten gampang goyah Pak, tenan. Makanya paling ndak saya beat itu di usia ibtidah itu kelas 4 atau kelas 5 harus sudah saya beat. Ini istisna Pak, tak kecualikan. Walaupun saya tidak membeat di luar, di pondok sing tua-tua hanya sasi Ramadan. Nek bagi saya untuk anak-anak ini kelas 4 atau enggak dia sudah
memahami tauhid thariqah niki la ilaha illallah, baru akan kami beat mereka, walaupun hanya 2 orang 3 orang, itu wajib. Karena apa? Supaya membuka tauhid la ilaha illa ana teng mriku. Nggih, tasik wonten Pak Bu? Cukup? Ibu, tasik wonten? Sampun nggih? Nggih, pun Bapak Ibu hadirin, monggo kita tutup suratul Fatihah. Mugi sedaya napa ilmu ingkang sampun Allah berikan pada kesempatan malam hari ini menjadi satu ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang berkah terhadap kita dan keluarga anak putu kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.